Tugitigana na inu ntetoni ciingi, rwari rugendo rururaca rwa kwirutira kiri gavana wa kaunti ya Tharaka Nithi, Onesmus Muthomi Njuki, nikenda kuthurwa ria kairi mbere bururu uria wari munini wa Engineer Nyamuka Gwima atuika na gucindana nawe. Nyuma ni athungira kambeni ya mucindani munene wa gavana Njuki, tawe Professor Erastus Njoka, na nyuma ni abota gucinda kibindi gia kairi gutongoria Tharaka Nithi. Samuel Gaishima na gutwonia inu kiri mekarika ma mwaka wa 2022. Rwironi rwa gucwa kuthurwa riita ria mairi gitini kia ugavana bwa kaunti ya Tharaka Nithi, Gavana Muthomi Njuki abingitwe na acindani batano, ario ura ari munini wake Engineer Francis Nyamuka Gwima. Bara bangi na amwe na Ashford Kaugi kana Gwaturamu, ura arungi ari kiumbe, ura ari mwerekeria wa Museum cia Kenya Daktari Mzalendo Kibunjia, ura ari karani gikaroni kia MCA ba kaunti ya Machakos Felix Gitari Mbiuki, na ura ari mucindani wake ura munene ari Professor Erastus Njoka, ura mbere athungira ciacani ari munini wa Chancellor wa University ya Chuka. Kuumania na kwigua Njuki na ari kubitania na munini wake Engineer Francis Nyamuka Gwima, kuthura munini ungi gutari untu buthu. Ara ambire athura ura ari minista wake wa urimi Njoe Njagi Kaithungu. The proposed next deputy governor, Honorable Njoe Kaithungu. Ura nyumani watwikire na acererwe kuuma wirani, itigere mieri 6 mbere ya kithurano, ta bura watho bukwendekithia. Nkuruki kuthura Njoe ikwonekanaga kugwithia ciaca cia Njuki anene, nuntu bwa igamba rira athitangitwe rikonie kandarasi cia ruo cia waki bwa iwanda bia kawa. Nyuma ya Njuki kugarura munini wa murwiriri wake, ajukia ura ari MCA wa wadi ya Muthambi Wilson Muisraeli. Muisraeli naongere ciaca cia Njuki mwanki, mono mono gukurukira ntumiri ira aragia gukurukira nyimbo cia kigoco. Tio tutegeranagia na antu baria baritaire when they are tired. Turenda antu baria strong, baba kuruta we. President wa Azimio ena miaka 82. Ngavana wa Azimio ena miaka 70. Munini wa ngavana wa Azimio ena 72. Nurikiritie? President wa UDA Ruto ena 54. Ngavana Njuki 53. Muisraeli 46. Ukoona urathii gukorwo ugicenjacenjagia muntu uria mukuruta wira niu, ni kwona you are not sure even what you are doing. You are not sure, you even don't know what you are doing. Nontu number one, ni twanenkeretwe regulation na requirement cionthe cia gutuika buria ungiumba gucagura running mate. Koguo I'm expecting aca gukorwo acicuthiritie cionthe. Two things could have happened. One, amba gukorwo ni ati meet some of the integrity issues. Of course, guti muntu utici them. Both guys are in court. Baingi ba acindani ba Njuki bamumenagiria, bakiugaga ati nuntu bwa igamba rira ari nario kotini rikonie ungumania, atikibua kuthi mbere na utongoria bwa kaunti ino. Tugaca kubitia kuthurana, tungibitia muno, nuntu ngavana wetu ni mwici, ari na magamba mengi muno. Na ni bucu. Ntikwigua nthoni nkiuga ni bucu. Ni mwici bucu ni ta kuuga atia? Ni ta kuuga muntu akinathii kotini akabirwa rumande, akinariba mbeca, mbeca ikamurungamirira nabo, akinacoka bwa mucii. Ethagirwa ekari atia? Ambire kumwira Muthomi wa Njuki atikinyia ntuku ya kuringa kura, akethirwa ari rumande, akethirwa ari muthaike, bwarema kweria maurongo. Tuthiite gucokia maratathi, mekira makesi anga kotini iriku, mauga Muthomi wa Njuki tetikirirua gucokia maratathi. Ni acokire kana tacokia? Riu thaa ino, nuntu niona muri aritu muno, buu bunthe ni buraremire, ni amwira Muthomi wa Njuki, ana mwamuthuura ti apishwa. Riu nauria mauntu mau mathatu arauga nimo manene muno, wa kuapishwa tu. Ati antu mama makerwa mona mwamunenkera giti ti apishwa, Ka mukarutha kuringa by-election ringi kana mugacoka kuthurana? Amwe na ugu nwe Njuki na amenagiria arwiriri babu bangi nuntu bwa biama bira barungi nabio, akibaitaga athingati ba Raila ura atari na uthingati buri thau kaunti ino. Gunkiumbika ati antu metu ugacwika we uri wa William Samoei Ruto, indi ukabanga baba nthi umubandire antu ma Raila? Ka uri muntu wa muthemba uriku? Eh? Ni mukuru wa bo nkuuga? Turaugire mburi. Nyamu itagwa atia? Mburi imame na twori twayo. Kwoguo utigekire Ruto baaria iguru, anthi umwikire antu mangi ukugwira. Ni mukumamenya? Njuki naambirie mugambo wa giciaca wa riu ni metho, ura wonekanire kwamukirwa bunene na akari. Muthia muthia, Njuki naotanire na nkiama ya ithurano na mianka IEBC yamwitigiria kwigua ari ndebeni bari na munini wake Wilson Mwisraeli. Nitwenda kwira antu maria marenda makubangaga tukarutwa ndebeni, mere riu turi ndebeni, nimebange, ciaca ikambiriria umunthi. Na ugacha kuuga matobete nguo wega ni mobe, nontu safari ino tithirwe rahisi, ikethirwa ina mabonde na milima, na kunthe tugetania, twegurukanie, tukathunganiria. Nyuma ya kithurano, Njuki atangachwa mucindi ari na kura nkuruki ya 97,000, acindite Professor Njoka, ura amuthingatirite na nkuruki ya kura 38,000. I, Onesmus Muthomi Njuki, do swear that I shall always truly and diligently serve the people and perform my functions in the office, and that I will do justice to all, to all in accordance with the Constitution and the laws of Kenya. So help me God. Nkiripotera Weru TV kuuma gicigo bunge ya Chuka Igamba Ng'ombe, mbitawa Samuel Gaishima.